Ma tulen siia pulti selleks, et jätkata seda sama teemat, mille kohase küsimuse ma ka esitasin ministrile, kui ta arupärimisele vastas. Nimelt, mida siis ikkagi teha, kui need, kes peaksid korruptsiooni suhtes valvsad olema ja näpuga järge ajama ja tegelikult lähtuma õigusriigi põhimõtetest, mille postulaat number 1, number 2 ja number 100, kui soovite, on see, et kõik on seaduse ees võrdsed. Kõik on seaduse ees võrdsed. Ole sa president või ole sa paadialune. Seaduse ees on kõik võrdsed. Aga mida me näeme? Me näeme seda, et me ei saa kindlad olla, et meil ei ole õiguskaitseorganid poliitiliselt ja moraalselt korrumpeerunud. Mida see tähendab? Aga see tähendabki seda, et kõik ei ole seaduse ees võrdsed. Näe, üks venikene siin on käinud 8 aastat mingisuguse juuksuri arve pärast ja kulutanud selle peale maksumakse raha. Riik konkreetselt on kulutanud maksumakse raha enam kui miljoni, ma ei tea, 1,5 miljonit või mis see kokku oli seal. Ja siis on meil lugupeetud ministri erakonnakaaslane, kes sisuliselt ise määras ennast Euroopa kontrolli kotta. Noh, loomulikult telgitaguste poliitiliste kokkulepete tulemusena ja kelle puhul toimingu piirangut ega isiklikku huvi mitte keegi ei tuvasta. Mitte keegi ei tuvasta. Toetudes sellele samale paragraafile või paragraafidele, mida Varro Vooglaid siin enne ette luges, mis on nii sõnastatud, et sa võid siit püüda sogasest veest nii haugi, vähki, krabi, ma ei tea, mingisugust vesimardikat, et kõike on võimalik sealt püüda, kui sa püüda tahad, aga kõik lähevad konksu otsast ära ka, kui sa ei taha neid püüda. Et no, see õigusselgus on ju olematu ja see annabki võimaluse korruptiivselt käsitleda erinevaid juhtumeid ja erinevaid inimesi. Ja hea küll, toimingupiirang toimingupiiranguks. Aga me näeme ju seda niisugust poliitilist korrumpeeritust ka muudes valdkondades, ka muude kaasuste puhul. Võtame kas või see sama, et meil on siin kolleeg, kelle puhul oli korraks viskas üle skandaali kahtlase väärtusega piltide tegemisest, fotode tegemisest. Ja ometi siin oleks õigusselgust rohkem, sest seadus ütleb täpselt, et niisugustel puhkudel on õiguskaitseorganid kohustatud asjaoludest täielikult selgusele jõudma. Aga mida me näeme muidugi Eestis ongi see, et kui vaja ja kui see on vältimatu, siis algatatakse mingi menetlus asjaolude kontrollimiseks, asjaolude selguse saamiseks ja loomulikult nende puhul, kelle puhul ei ole vaja jõuda karistusteni. See menetlus lõpeb tulemust andmata. Menetlus selgitab välja, et kas avaliku huvi puudus oli või oli mingisugune muu konksukene asja juures, aga igal juhul kohtu alla ei mindud, karistust ei saadud. Ja kõik jätkub nii, nagu mitte midagi ei oleks juhtunud. See ei ole õigusriik. See riik, kus õiguskaitse organid poliitilise suva või mingite muude kaalutluste kalkulatsioonide tulemusena käsitlevad inimesi seaduse ees mitte võrdsetena, vaid ühed on võrdsemad kui teised. No kõik teame ju Orwelli. Kõik sead on võrdsed, aga mõned sead on võrdsemad. Ja see meie ühiskonda sobib suurepäraselt. Just nimelt see, et kõik sead on võrdsed, aga mõned sead on võrdsemad. Et see ongi see murekoht praegu. Ja see on see murekoht ja ma saan aru, et lugupeetud Kalle Laanet tegelikult ministrina ju sai sellest murekohast aru. Ja see oli ka põhjus, miks ta algatas ametkondliku uurimise või menetluse prokuratuuri suhtes. Aga no nagu me näeme, sai ka kohe impeeriumandis vastulöögi. Süvariigi impeeriumandis kohe vastulöögi. Nii et see omakorda on ikkagi väga muret tekitav ja kõnekas, et nii nagu me võime
kui me natukenegi süveneme süvariigi tegevustesse, siis seal Mart Helme, te jätsite palun küll, üks minut lisaa. Te, paneme Mart Helmele selle ühe minuti juurde, palun. Et kui sa jääd selle sama süvariigi hammaste vahele, siis sind jahvatatakse puruks ükskõik, kui teenekas sa oled, ükskõik, kui püüdlik sa oled olnud, sind jahvatatakse puruks, sellepärast sa jäid tee peale jalgu. Ja see ei ole õigusriik. Ja sellise suvalise õigusriikluse rakendamisele annab võimaluse juriidiline ebaselgus, mis tuleneb ebaselgelt sõnastatud seaduse pügalatest. Aitäh!